ni yw'r merched sy'n lico joio ar hyd y nos. Metros, Idols neu savannas fi'n mynd trwy'r nos. Mynd i Salem i weddio ar hyd y nos. Cwrdd gweddio a phregethu ar hyd y nos. Gwisgwy fyny gael tynnu i wylio fflamen a rafgynnu. E gwisgo cot amdani ar hyd y nos. Res o shots a res fach arall cyn dechrau'r nos. O, fel ti'n a bara brith i cwpla'r nos. Ffeindio dyn sy'n dipyn o bisyn, cadw'n dwyn trwy'r nos. Chware'r organ gyda'r ficer ar hyd y nos. Godyn bore wedi blino, ddim yn cofio dim amdano. Oed fa hir fydd da hi heno i bara'r nos. Fi'n gofalu am y ffigur ar hyd y nos. Wax o spray tan a cael facial trwy'r dydd a nos. Cig a tato yw fy ffefryn bob dydd a nos. Rwt o siafo a chabolir sol drwy'r nos. Siop a dillad yn y bore trw sistina so tle uchel breth yn catref yw y gore ar hyd y nos. Fi yn mynd i orfod priodi ar hyn fy oes. Fi yn left holding the baby, dim cwsg trwy nos. Wel, ti wedi mynd a gwneud hi yn y nos. Dyled ti fod wedi adael cynhedlu yn y nos. Jogan o'n i paid a phoeni, na mwy na nan fy men hi. Dire mas da fi am gwmni rhyw dydd neu nos. Fi di codi chwan antarni dire mas rhyw nos. Gewn ni lot o sport a drigioni trwy'r dydd a nos. Dire mlan te beth amdani bandani drwy'r nos. Fi yn teimlo'n eitha sexy ar hyd y nos. Rydyn ni teimlo'n eitha randi, rydyn ni'n dwy fach eitha handi, rydyn ni'n ddoi o lan am ddyfri, watch o